Thor kontra Hulk. Dwóch najpotężniejszych bohaterów Marvela. Już w 1965 roku walczyło o odpowiedź na pytanie, kto jest silniejszy. W Journey into Mystery 112 Marvel zrobił coś, co wtedy było rewolucyjne. Historia z Avengers została rozwinięta w serii Thora, pokazując dodatkowe sceny pojedynków Boga Piorunów z Hulkiem. To był jeden z fundamentów spójnego uniwersum Marvela. Wydarzenia z jednego komiksu wpływały na inne serie. Bohaterowie pojawiali się nawzajem u siebie, a czytelnicy mieli poczucie, że wszystko dzieje się w jednym wielkim świecie. Sam pojedynek też był wyjątkowy. Thor prosi Odyna o chwilowe zdjęcie ograniczenia związanego z młotem Mjolnira po to, żeby walczyć z Hulkiem na pełnej mocy. Ale nawet wtedy Marvel nie daje jasnej odpowiedzi, kto jest silniejszy. I właśnie to było genialne. Marvel nie chciał prostych odpowiedzi, chciał dyskusji fanów. Dzieciaki kłóciły się o to na podwórkach dokładnie tak samo jak bohaterowie w komiksie. To nie był już zbiór oddzielnych historii, to było żyjące uniwersum, które dopiero zaczynało zmieniać popkulturę na zawsze. Jeśli chcesz poznawać historię Marvela miesiąc po miesiącu i odkrywać, jak rodziło się największe komiksowe uniwersum świata, wpadaj na YouTube Kadrowy Komiksiarz. Tam znajdziesz pełne omówienie klasycznych komiksów Marvela.